Деникин хьатӀавоагӀача хана Бетал Калмыков яхаш хиннав черсашкахь, черсий къаман кабардинцашта хьалхаваьнна саг Бетал Калмыков. Из Деникин хьатӀавоагӀача хана цох вада а вада, хьона вай ГӀалгӀай мехка хьачувена вий из. Из вада цигара хьачувоагӀача хана, аьлий бий, аьлий, гӀазкхий аьлий, князаш ма бий уж хьона. Уж черсий аьлий болабаьб цо йица хьавоагӀача хана. Мочкъий-Хьурз, Уваров-Беш яхаш моттиг хиннай, цига ма хиннабий уж. Цига хьаболабаьб цо уж, хьа а болабаь, цига уж боабе беза аьннад цо, уж боабе беза уж аьннад цо. ТӀаккха хьона Хизарас аьннад цунга, гӀалгӀай лаьтта хьа а болабаь, уж боабе йиш яц аьннад. Хьо а со а дӀаваргва аьннад. Хьо а со а дӀаваьлча, черсий гӀалгӀай цхьана баха безаш ба аьннад. ТӀехьа тӀайоагӀаш йола заман чу хьона черсаша, тха аьлий хьона, ГӀалгӀай мехка Ӏобига гӀалгӀаш боабаьб яхаш, са къама тӀехьа бетта аьннад цо. Со дийна волаш хьона, из хӀама аз ГӀалгӀай мехка дайтаргдац аьннад цо. ТӀаккха Сепсо-гӀалда бахар санна тӀехье Довтий Махьма яхаш хиннав Климатов. Из Довтий Махьма хьалха а волаш хьона, гӀалгӀай тӀемахой цунца болаш хьона, из черсий аьлий дӀа а бига хьона, черсий доазон тӀа дӀанакъабаьха, черсий мехка дӀачубахийтаб цо, цун указанех.